Ég heimst foreldri. Og að þér eru þrír karakterar og það svona svolítið skemmtileg dýnamík á milli þeirra, þú veist, svona valda ójafnvægi og svona togstreita. Einn svona meira dominerandi, en þeir eru allir góði vinir samt. Þannig að ég held að þetta leikrit gæti bara verið gott svona næsta verkefni fyrir okkur og svona rökrétt næsta skref. Eru þið með einhverjar hugmyndir eða viljið bara kjósa strax þetta? Já, ég enda með eina hugmynd. Dagur Rauðanefsins. Ok, hvaða leikrit það? Já, nei, það ekki leikrit, sko, heldur svona styrtar svona góðgerðasöfnun á vegum UNICEF. Ertu að meina myndi þá sækjum styrk hjá UNICEF til að setja upp þetta leikrit? Nei, að við myndum gera eitthvað í tilefni af degi Rauðanefsins til styrtar UNICEF. Til hvers? Bara gott að hjálpa öðrum. Já, nei, meina, þú veist, hvað græðir við að því? Ekkert, bara ánægjuna og já, svo verður þetta nefndir sjónvarpinu. Þannig að þetta er svona góð kynning fyrir leikhópin. Já, til dæmis. Já, ég veit ekki, UNICEF, er það ekki orðið eitthvað þreytt? Ekki allir orðin leiður á þessu gefa fátækum krökkum grautdæmi? Já, það er ekki eitthvað að hrist upp í þessu, þú veist. Og þú hægt að gefa þessum krökkum alltaf þetta mauk, ég skildi ekki alveg. Já, ég var hann eitthvað flott. Ömmið. Eins og hvað? Það er eitthvað sagt að fá þess að einhverja svona meistarakokka. Þú veist þér að elda eitthvað almennilegt fyrir þessi bönn. Og hérna, mér skrítið að þetta kallist UNICEF en sinni bara að gefa sem krökkum bara eitthvað sull. UNICEF. Það er líka bara með þessi rauðu nef, þú veist, þessi trúðanef. Trúðar eru ekki fyndnir. Æmi, þeir græta bönn, sko. Já. Mér finnst trúðar bara mjög fyndnir, sko. Já, er það ekki bara eitthvað svona meðvirknis í þér? Það er ekki líka bara að kalla hann dag eitthvað annað. Hvað veist? Dagur álfa eyrnana. Dagur gringlerunna. Já, gringlerur er alltaf fyndin. Og dýr í fötum, það er algjör klassik. Mjög fyndin. Abbi að reykja. Já. Sippa sig með pípu og sixpensara. Dýr að reykja er bara almennt mjög fyndin. Dagur dýr að reykja er það. Dagur dýra sem reykja til styrtar UNICEF. Já, nei, ég held að við getum ekki breytt konseptinu núna. Þetta er bara dagur rauða nefsins. Já, við erum bara brainstorma, við erum bara svona kasta fram hugmyndum. Hvað ert þú með ykkur aðra hugmyndir? Ég? Já. Já, ég var búinn að sjá fyrir mig kannski meira svona hefðbundið fjáröflunarstarf. Mér datt til dæmis í huga að við getum haft tombólu. Að við myndum hafa tombólu? Í sjónvarpinu þá eða? Nei, að við myndum hafa tombólu og gefa peningin til UNICEF. Hvernig virkar aftur tombóla? Sko, maður byrjar á að safna dóti, svo býr maður til miða og svo dregur fólk númer, ef þú dregur númer 3 til dæmis og þá er einhver blómapottur númer 3 til dæmis og þá færðu blómapottur. Má ég fá kex? Já. Já, ok. En, þú veist, ef mér langar bara í enn tiltekna blómapott, getur þú ekki bara keypt blómapottin? Nei, það er basar. Já. En við erum fullorðnir menn, þú veist, fullorðnir menn er ekki með tombólu. Þetta er bara hugmynd. Já, þetta gætir þetta við sniðut. Ef við erum með, þú veist, svona dýra og flottar hluti, eins og, þú veist, Ítalaskálarnar, eða þarna, oh my god, yo, vasan. Omaggio. Já, einmitt, Omaggio-vasan. Og þá eru þetta svona luxus-tombóla. Og við getum sett bara eitthvað almennlegt verð á meðan, 6 og 9. Einmitt. Nei. Og við getum verið með, hérna, veist hvernig, gourmet mat þess að trekkja fólk að. Bara gera þetta þegar gans. Sko, það er enginn að fara að borga 7000 kall fyrir tombólum við það. Og hvað er allir að fá þetta dót, þú veist, þetta dýradót? Þetta er bara hugmynd, erum við ekki að kasta fram hugmyndum núna eða? Jú, ok. Hérna, kjósum bara þetta. Já. Hverju vilja hafa tombólu, rétt hann? Já. Góðan daginn. Má kannski bjóða þér að kaupa miða á tombólu til styrta UNICEF? Hvað kostar miðið? 6900.
Þetta virkar ekkert með þér. Var kannski þarna dagur dýra sem reykja, var það ekki bara betri pæling?